Biz bugün ne yapacaqmız? Aş pişireceğiz. Maşallah, bunıñ içün başımızğa yavluq kiydik, ögümizge öglük kiydik ve elimizge ohlav aldıq, öylemi? Şimdi hamurnı yaymağa başlaymız. Qana, başla. Hamurnı biraz unladıq ve endi açamız. Maşallah. İş qolay kelsin. Bir dane tögerekni açtıq, şimdi ekincisini açamız. Mıqayt ol. Hamur keseçiklerini tavağa qoydıq ve endi qıymanı yerleştiremiz. Qoyamız çoqça-çoqça ve dağıtamız, qızım. Hamur üstünden bas, qoy onı. Güzelce yerleştir. Qıymamıznı yerleştiremiz. Güzelce bütün hamur keseçigi üstüne qoyamız. Devam. Lahmacunlarımıznı fırınğa on beş, yigirmi daqqağa qoyamız. Lahmacunlarımız azır. Aşıñız tatlı olsun!